Horas bangsa Batak, ada sesuatu yang agak lain dan tidak lazim dilakukan di ulaon habut nirohani halak Batak. Molo modding amata didokma maponggolulu, molo modding inata jubolo didokma matopasataring molo sodong dope iana konasida namar hasohotan. Jala di gua rima ulon nai ulaon mangido tangiang. Molo jumolo modding amata manang inata alai nunga adong iana konna anak manang buru nunga marhasohotan jala nunga marpahoppu didokma ulaun nai ulaun sarimatua. Di mana keganjilan itu? Di mana ketidaklaziman itu? Kenyataannya ada di antara dua ulaun habatakon tadi. Anaknya sudah menikah, tetapi belum ada cucu dari anaknya. Kalau kita merujuk pada filosofi adat Batak, molo sodong dope pahopuna didokmai ulaun mangido tangiang. Alai nunga dong be ayana konna marhasotan manang manguliat manang namuli alai dang adong dope pahopuna di guari maon ulaun sarimatua magido tangiang. Ini yang tidak lazim. Ini yang kami rasa agak ganjil. Karena apa? Banyak sekali filosofi adat Batak itu menjadi rancu, menjadi tidak pada posisinya karena ketidaklaziman tadi. Mungkin banyak juga ada penyimpangan atau pemaafan atau pembenaran di satu ulaun di dia taruh di DG di si lagi di jungjung manang aik godang aik laut dos niro si bena saut. Pernah terjadi. Belum ada cucunya tapi anaknya sudah ada yang manguli ipangido tu hula-hula dok situan natorop kalau bidong sahuta warna ulaun sarimatua ditolopi. Suku-sukun kenapa ditolopi? Kemudian ada juga yang tidak ditolopi. Molo sodong dope pahopuna ahama di guarian dan molo sarimatua opungisi ahama mana? Makanya tetap ulaun mangido tangiang. Ketidaklaziman ini menurut kamu, menurut Amang, menurut kita sebagai pegiat adat Batak, apakah kita mau menggunakan permisivitas ini daripada tidak sarimatua, daripada magido tangiang, gabe di guari maun ulaun sarimatua magido tangiang. Wah, menurutmu namang. Satulup dohamu isi, di dia ma filosofi ni adat di nalaho tabahen di si laho manuturi aka sudut doposo tuhaduan. Tabahen ma komentar ta, horas ma bangsa Batak, mulai tema.